Tanemmirt-nwen i kenwi i d-iɛerḍen. Voilà, c'est lferḥ ameqqran i d-usiɣ, bien sûr. Nadia Baroud, tikkelt-agi tuɣaleḍ s yiwen uḍebsi umi tsemmaḍ Ay Argaz. Acuɣer tsemmaḍ-as Ay Argaz? Akka, le coup de cœur de la chanson dinna, parce que la plupart, cniɣ aṭas meḥsab social. Ufiɣ-d taɣect-nni nettat balak, axaṭer cennuɣ aṭas akkagi d-qqarent kemmi txeddmeḍ aṭas tuɣac akka i tilawin. Amek ad nettaf yakk ticennayin-agi akk cennunt akka ɣef lḥif, ayen iḍerrun tmeṭṭut. Eh ben, je pense qu'il y a pas mieux, ulac tin ay meḥsab ara représenter axir tameṭṭut que tameṭṭut. Ad tecnuḍ f les problèmes, f agur yakk i tettemlil tmeṭṭut akka di ddunit-is. Fa parmi, semmaɣ-as Ay Argaz bac, inchallah. Nadia Baroud, txedmeḍ daɣen akka yiwen le clip, tikkelt-agi tewwiḍ-d amaynut, le clip-agi mi txedmeḍ di tmurt n l'Espagne, ur ẓriɣ acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef le clip-agi. Voilà, mbeɛd mi nexdem akka nekfa, bien sûr, l'album, il y a toujours ad nexdem le choix akkagi, ad nextir akka di tuɣac-nni. J'ai trouvé comme nekkini ttidireɣ dinna, bon, yakan dinna di l'Espagne, tagi teqreb cwiṭ, parce que tesɛa cwiṭ akken ṣṣenf flamenco deg-s, taqbaylit. Et c'était pour rendre hommage aussi à ce pays, même akka les Espagnols, ḥemmlen, ttḥibbin aṭas, ḥemmlen aṭas taɣect-nneɣ, yeɛni tamaziɣt, taqbaylit, ḥemmlen surtout le rythme. D'ailleurs, ad twaliḍ di le clip-agi, yella la rythmique, adrabki-agi, c'est un Argentin, c'est l'Argentine, un guitariste, bon, c'est un Espagnol. Ad twaliḍ le ballet, elles ont, ḥemmlent aṭas mi sent-fkiɣ akka taqendurt n Leqbayel, sent-ttemmaleɣ amek ara xedment les pas. J'ai trouvé que c'était, voilà, un partage. Yakan nembiddal, amek ara d-nini akkagi, mačči l'identité, ma akka nemla-yasen amek les Berbères, amek i xeddmen, amek i ttceṭṭḥen, amek le rythme-nneɣ. Je trouve que aussi, c'est une des manières de représenter aussi taɣect-agi n teqbaylit, neɣ adles-agi-nneɣ en général, voilà. Ur ẓriɣ ara kan, Nadia Baroud, kemm tettekkiḍ di tfaska tis 14 n ccna amaziɣ di Bgayet. Amek i d-tufiḍ tafaska-agi, ay adra, ayen akka d-tewwi i tezlit taqbaylit, d amek i twalaḍ? D ṣṣeḥ, d lɛali-tt, surtout aseggas-a, yeɛni yeɛǧeb-iyi aṭas, yakan imi d-ɛerḍen aṭas Imaziɣen, yeɛni yakk n tmura n ddunit, yakan nekkini xaṭer xeddmeɣ akka, llan les festivals akka dinna di l'Espagne, yella yiwen di les Îles Canaries, anga ttawin, j'ai trouvé que yeɛni di leɛwam-agi iɛeddan, ulac, c'est-à-dire, c'était que nous, meḥsab Imaziɣen n Lezzayer. Aseggas-a, c'était, telli tiwwura i inaẓuren telli tiwwura kan, yeɛni nemlal yid-sen, c'était un échange aussi culturel. Rnu daɣen llan, amek ad ak-d-iniɣ, nettnadi les voix-agi d-ttafen à chaque année. C'est aussi ad d-rnu ajdid, meḥsab i taɣect taqbaylit, bac ad teqqim, neɣ tamaziɣt en général, bac ad teqqim akka. Ad nuɣal kan ɣer l'album-agi n Nadia, walaɣ dagi Urar, Lewhama, Tislit, Tacemmaɛt, Asirem. Les thèmes i tecniḍ dagi, d acu les thèmes? Alors, llan, nniɣ-ak, tayri, bon, cniɣ tayri, bien sûr, yella tayri, aṭas nekkini cniɣ, yakan cennuɣ bezzaf, nniɣ-ak, social, ça veut dire ayen akka i mu ḥulfaɣ, ayen i mu ḥusseɣ, xaṭer ula nekkini ttidireɣ akka di, yeɛni akka d lɛibad, ad twaliɣ yakk uguren akka i ttafen ttidiren. Rnu-yas yella un hommage, amek tacemmaɛt, xedmeɣ un hommage akka i Muḥ Saɛid, xedmeɣ-as un hommage tacemmaɛt, ɛawdeɣ-as s les arrangements ijdiden. Voilà, sinon ayen nniḍen yakk d amaynut. Ur ẓriɣ acu tesɛiḍ isenfaren sya d afella, d acu les projets tesɛiḍ akkagi? Tura muqel déjà wagi qqimeɣ déjà akka yakan 5 snin fi, ah, bien sûr, acḥal tɛeṭṭel fell-as? 5 snin bac i d-iffeɣ, yeɛni nexdem, parce que les sujets mačči daymen, ur yeshil ara ad d-tafeḍ daymen les sujets, ur d-ufan ara. Tettak azal aṭas i umeslay? Ttakeɣ-as netta d amezwaru, nekkini ttafeɣ muqel, ad d-asen akka, ad d-ttaken akka les textes, ad ɣer mačči lḥaǧa ur ḥulfaɣ ara, lḥaǧa akkagi meḥsab ur tɛedda ara akkagi deg wul-iw qbel, mbeɛd tɛeddi s aqerru bac ad d-naf akkagi, parce que lleḥn ad d-yas umbeɛd weḥd-s. C'est vrai que lazem ad tili umeslay, lleḥn, bien sûr, lɛali, ad yini daɣen le chant, amek ara tt-id-tecnuḍ, daɣen amek ara tesḥulfuḍ di studio, daɣen lxedma di studio, c'est normal, il faut pas bâcler. Wagi, annect-agi yakk yeḥwaǧ lweqt, yeɛni mačči nekk ttafeɣ iman-iw zeɛma akka aseggas neɣ 6 mois, ttafeɣ iman-iw, yecba-yi-d Rebbi ur d-tkeffu ara bac ad d-tafeḍ lḥaǧa lɛali, en tant que daɣen llan les collègues, Allah ibarek, xeddmen. C'est-à-dire, nekk tufiḍ-d ass-agi sujet, balak kečči meḥsab tufiḍ-t-id ass-agi ad t-id-tafeḍ dans 6 mois, mais ad t-id-tafeḍ ixdem-it wayeḍ. Ça veut dire obligé ad tnadiḍ ɣef lḥaǧa tayeḍ. C'est-à-dire, c'est difficile aussi. Lazem akkagi quelques années, ajdid, nniɣ-ak ḥaǧa mačči consommé, kan ur slan ara lɛibad aṭas, aṭas. Yakan kemm tkecmeḍ ɣer uḥric n ssinima, turareḍ yakan deg yiwen n usaru. Ay adra Nadia Baroud ad tɛawed i tikkelt nniḍen ad turar, neɣ Mačči kfus, dayma, si, c'était une bonne expérience, yeɛni, teɛǧeb-iyi aṭas, xaṭer yakan xedmeɣ d les débuts, mais bṣaḥ mačči deg ifassen-iw, yeɛni, ncallah, ma tella, nekkini, je dis pas non, ma tili lḥaǧa, meḥsab, ad k-d-iniɣ, ḥaǧa lɛali, min ga yafeɣ iman-iw, parce que nekkini, dayma qqareɣ-tt tura, c'est-à-dire, après l'expérience que j'ai acquis, ccɣel, après quelques les années agi akk iɛedda di lfen, je ne peux pas me permettre bac ad uɣaleɣ ar deffir. C'est-à-dire, lazem daymen lḥaǧa-agi, soit di les albums, soit on essaye avec les moyens, bien sûr, ur k-d-qqareɣ ara nekk zeɛma bac ad zuxxeɣ, ad k-d-iniɣ, mais j'essaye ayen akka mu zemreɣ, ur ttɛeddiɣ ara di les projets-agi ibeɛden aṭas fell-i. Lazem ad ili temcabi-yi Nadia. Ur ttuɣaleɣ ara ɣer deffir. Lḥaǧa ad iyi-yerren, ad ixdem bac ar zdat ad lḥuɣ, voilà. Aseqsi aneggaru, amek i twalaḍ ass-agi amecwar i d-tewwi tezlit taqbaylit? Amek i twalaḍ amecwar? Lḥemdullah, akkagi, déjà, avec le festival, je pense qu'il y a déjà des voix. Lḥemdullah, ma nwala déjà, yakan, nwala Lḥan Cabab, par exemple, nwala-ten-in d Leqbayel, Allah ibarek, aseggas-a, aseggas-agi iɛeddan, d aqbayli i irebḥen. Mazal ixulaf llan? Mazal, mazal. Ncallah ad tili, yella lxir, ncallah ar zdat. On leur demande berk ad ilin, ad sɛun, amek i d-tenniḍ kečč, ameslay, parce que j'y tiens, tesɛa azal-is, lazem ad cnun ḥaǧa zeddigen. Ay kecmen akk les familles algériennes, tfehmeḍ-iyi-d, ma ttwaliɣ akka ad ceɛleɣ akka la télé zdat ameqqran niɣ amecṭuḥ ur ttḍeḥḥiɣ ara, tfehmeḍ. Nadia Baroud, am-iniɣ tanemmirt meqqren imi d-terziḍ ɣer plateau-nneɣ. Nniɣ-d Nadia Baroud i d-isuffɣen album ajdid iwumi tsemma Ay argaz, dɣa ad ken-neǧǧ ad d-twalim kra n tegnatin di l'album-agi. Tafat tɣab ma yebɛed fell-i, axxam.